Nangmah thawn seh lo, dai tein um ko, in titu khi a tam nawn ih ka piangthar hlanah cu keimah thawn seh lo kha cu dai te ka um ko. Sinain ka piangthar hnuah cu a dik lo ti ka theimi cu keimah thawn seng in ka ruat. Ka piangthar hlanah cu mi paisa kha ka paisa si dingin, mi ta kha ka ta si dingin ka tuah thei, ka tuah. Sinain ka piangthar hnuah cu vek ka tuah nawn lo. Mi ziangsi ka bawm thei ding timi lawnglawng ka tuah zo. Ka piangthar hlanah cuti ka ṭong tikah ka rualpa nih, "In bum aw," a ti. "Ka paisa kha na paisa si dingin tuah aw," a ti. "Ok, tu zarh sung ka tuah ding," ka ti. Cutikah phone dangin ka set, mawṭaw kan mawng, a mawṭaw ṭha zet. Phone dangin phone ka set, Mali ṭong in ka biak ih, "Na mawṭaw kha maizarh ah ṭheng nei set ah kan thawn ding. Curuangah na peih le ṭheng nei set ah na feh ṭul, na peih lo le cu na dang na hawl ṭul, maizarh, tu zarh sung lawng si zo, maizarh ah kan thawn thlang ding," ti ka bum ih, cule rawl ei ah ka rualpi Indonesia pawl kha an mawṭaw ṭheng nei set ah thawn ding tiin an taṭhi pa nih fung set tiin ka sim. Amah nih, "Keimah tla in set ve si," a ti. "Na feh peih maw? Na feh peih lo le ka mawṭaw mawng awla 300 in pek aw. Kei na mawṭaw ka thlun ding, ṭheng nei set ah ka feh ding," ka ti ih, "Ok," a ti, 300 in pek. Cule midang tla cuvek nilan dangin minung pakhat ka bum dah. Sinain niruk zan ah rawl kan ei, zu kan in ih ka lo bum zo so kho ti ka sim tikah pakhat pa cu a thinheng ih kan thawi awk. Keimah thawn patan mi ka thawimi cu amah lawng si. Pakhat pa sawn kha cu bum aw ka lo ti ruangah in bummi si, na sual lo in ti. Minung pahnih cutin ka bum dah. Sinain ka piangthar hnuah cuvek tak ka tuah nawn lo, mi paisa ka paisa si ding ka tuah lo. Keimah thawn seng lo ta le mi ka bawm. Pakhatnak ah Pastor Ṭhian Awi Sang nih mawṭaw mawng dingin ko ih keimah le Bawi Bawi kan dungah Lian Lian timi a ko, kan thei dah lo. Sinain mawṭaw a mawng ih, mawṭaw mawng cu mawṭaw parah deuh kan it. Sinain mawṭaw a mawng ih itnak a nei lo, a mawṭaw parah a it ngah lo, a hlan ih mawngtu Indonesia pa a it. Zan khatnak ka zoh, ka ngaithiam. Zan hnihnak ka zoh, ka ngaithiam. Zan thumnak ka zoh, zan linak ah cu Indonesia pa ka feh. Amah a mawngtu pa kha a it duh ruangah itnak dang hawl aw ti kha sun ah ka sim ih Lian Lian cumi ni linak ihsin amah a it. Cule pahnihnak, keimah thawn seng lo, ka rualpa ih nupi mawṭaw kan mawng ih khoh zi ngantu si mawṭaw. Cumi pa khoh cu maw a feh ti ngantu. Rawl ei ah Indonesia pawl nih a khoh zi nganmi ca an zoh ih, tuni rawl ei hlanah khoh cu maw a si ka feh, ziangah so cu maw a lawng na ngan an ti ih an tawng cian ih nunau si hinah an kai ih an thawi tum. Cumi ka hmu ih keimah thawn seng lo nain ka run. Cule pathumnak ah Hakha, Thantlang, Falam minung 30 tlun lai thla thum man lahsa keimah thawn seng lo nain ka dil sak. Cule palinak ah hi Indiana ummi ka rualpa Tekok pa timi titsuaika mawng ka ko. Titsuaika mawng ih zarh thum maw zarh li maw mawng ih titsuaika mawng dah lo ti tikah, ani kha lorry hantu ti vek mawng dah tikah, titsuaika mawng dah lo tikah mawṭaw kha siat lo dingmi a siatter ih taṭhi pa nih thinheng ih paisa pek tum lo vekin a um. Tlunnak ding ta a nei lo, happy si. A mawṭaw siatmi cu siat ding hrim ih a mawngmi si lo ruangah an na ṭuan man cu na pek ṭul ka ti ih ka dil sak. Ka piangthar hnuah cu keimah thawn seng lo dah le bom ṭul ti ka hmumi ka bum. Curuangah mizan ih Sangling ih thula ka simmi kha a nu le pa kha ka zaangfah tuk si. Khami vek cia in Malaysia Kawlram ah unau vekin kan um, ani cu khualsimmi, kei kha Ngawnmi ka si. Nunau nih nam in a dawt ih, aw, kaihci in a dawt ih, cule a dawttu pawl nih FRO pawl an ko ih, FRO pawl nih mi mina thi tampi suakmi kha sikhan fehpi loin thu a phunphun an sut. Khami vek deuh ih tu kha Sangling ih nu le pa kha an tuah tikah ka thin na sak tuk ruangah ka simmi si. Cule nunau le mipa ti tikah mi tam sawn nih mipa sual, mipa sual lawnglawng in nan ruat. Khami kaihci in dawt tla a thi bang sehla in sualpi tum ruangah ka dawtmi si a ti ding. Tucu a thi lo ruangah thuman kha feh. Cuvekin FCCI chapel ah David Nun Tho kha FRO ti vek a ṭuan hrih lo, ka thei dahmi si lo. Sinain nunau pakhat thawn an buai. An buai nunau nu kha a mithmai sia tuk ih a thinheng tuk. Cutikah David Nun Tho kha tlan aw ka ti, ka tlanter. Phanat man bun man fangfang in a tlan ih inn par a tlan maw, inn tang a tlan ti ka thei lo. Cutikah David Nun Tho a tlan tikah nam a lak ih nam thawn a dawi ih ka kham ih ka khut in at ngah. FCCI chapel ah a si cumi. Kei cu keimah thawn seng lo dah le ka hmuhmi bom ṭul ka timi kha ka bom a si. Curuangah Sangling ih nu le pa taya lo zet nan tuahmi kha ka cinat lo. Curuangah CNDF, CNO pawl khami thuhla ah nanmah thawn saingmi si. Ziangahtile C in nan tuah ruangah C kha F in nan thleng sehla nanmah thawn saing lo. Falam in nan tuah sehla nanmah thawn saing lo. Tu cu Chin aiawh in nan tuah tikah Sangling ih a muh ṭhate pawl dingah CNF, CNO nan parah ṭuanvo nan nei ve. Kanmah thawn saing lo ti nan um menmi kha ka duh lo. Curuangah kanmah thawn saing lo ti nan um duh le Chin kha Falam in nan thleng ṭul. Okay, bye bye.